India's first comedian illusionist. Wow, that's amazing. I mean, where did it all started? तो पहले कौन सा करण आया? पहले illusionist वाला करण आया या पहले comedian करण नहीं, आया? पहले illusionist वाला करना है. Is it? First, it was, yeah, magic happened first, yeah. Oh, wow. So it was magical start to your Yeah, career. Wow. absolutely. How did it all started? What was that moment कि आपने decide किया you have to be in this field? I was an introvert until I was 16 years old. तो मेरे लिए this was more a way of opening up to the world and sort of breaking the ice with people and हाँ, ऐसा था. तो मतलब मेरे लिए तो ये इनिशियली वो पैशन नहीं था. मेरे लिए ये तरीका था दोस्त बनाने का, लोगों से बात करने का, क्योंकि मैं खुल नहीं पाता था उतना जल्दी. तो that is how okay, it started for me when I was 16. Yeah. okay. So you have started learning magic from then? Yes, I started learning magic when I was 16 years old in school. Oh, wow. And that's why it's everything so smooth. I have seen one of your video where Atul sir was there and you showed that coins wala magical trick. Even Yeah, I yeah. was awestruck. Oh my Thank you. God. Thank you. It was That was a good trick. so, Yeah. it was so amazing. ये सच में था क्या ट्रिक है इसके पीछे? वो तो नहीं बता सकता ना मैं यार. What is the point of magic then? Correct, correct. है ना? So when did you think of, preparing this cocktail, interesting cocktail of comedian to illusionist? आई थिंक बहुत सारे लोग एक ही तरह का मैजिक कर रहे थे उस टाइम पे. सबको सिर्फ मेंटलिस्ट बनना था, सबको सिर्फ माइंड रीडिंग करना था, और कुछ नया नहीं था मार्केट में करने के लिए. तो कॉमेडी मैजिक एक कैटेगरी था मैजिक में, लेकिन उसको कोई सीरियसली, nobody was taking it seriously here. In the US you'll have a lot of comedy magicians. Penn and Teller are there, Mac King is there, but India mein we didn't have anybody doing it. So I thought I have a little bit of a funny bone. I've always been the class clown kind of guy. So I thought this is a good category for me to explore. So I started with that, and then मेरे को realize हुआ कि इसमें पैसा भी मिल सकता है बहुत सारा. So हाँ, so I हाँ, so I went into it full fledged, and it became my thing. Then the comedy magic became my thing wow. basically. So, Yeah. matlab, you mentioned that you were shy kind of a person. So, how did you manage that on stage while striking a conversation with unknown people sitting around? Yeah. That was difficult, man. That was a little tough. So I think the first time I went on stage, my legs were shaking, I was shaking, very nervous. और जब मैं पहली बार स्टेज पे गया तब I did the worst show of my life. It was Oh, so bad. Yeah, yeah, it was very bad because my stage fear took over. जो भी रिहर्सल्स किया था 3-4 महीने में, वो सब ऐसा भूल गया, पूरा ब्लैंक हो गया मैं. तो काफी that was a bad experience. And after that day, I was like never again. So I started doing smaller shows, smaller audiences, like 10, 15 people. And then slowly and gradually I increased my audience and started doing bigger shows. तो वो जो ट्रांजिशन था वो इतना एकदम धीरे धीरे हुआ. तो स्टेज फियर okay. अपने आप निकलता गया धीरे धीरे. Correct. That is a good idea. I mean, if Yeah. someone has stage fear or thoda shy person hai, so this is a good idea to start with. Were Yeah. there 10, 15 people that you started were acquaintances or new people that you started with? A mixture of both. So sometimes they Yes. were my friends only, Hmm. and then sometimes I would do stand-up comedy open mics. So उधर पे उस time पे there used to be like a smaller rooms and smaller audiences also in some rooms. तो वहाँ पे भी हो जाता था. What was your age by then? So we can I ask age to was men, right? no, it's okay. Yeah, men you can mark age. Yes, we will always stay young by heart, so nobody cares really. But I think around 19 years old at that time, 19 and a half something Oh, wow. ish. You Yeah. started so young. No, Arey, there are magicians who started younger. There are people in magic who started when they were 5 years old. तो Oh, मैं तो एक्चुअली बहुत लेट हूँ. 16 साल में मैंने शुरू किया, मतलब मैं काफी लेट हो गया था. oh ज्यादा my बहुत God, ज्यादा. my son, he is 9 now, and Right, I have gifted him the magic trick box, and right. he's so excited about it. So I think this is a good time if he's interested in it. Yeah, absolutely, absolutely. Nice. So, what is the most difficult trick being an illusion that you felt and is very difficult to perform in front of a lot of audience? It some challenging trick that you think is difficult.
challenging trick hasn't happened. Challenging shows have happened. Oh, Because हाँ, okay. How because so? tricks में कैसा होता है ना, you eventually practice and you get it right. Hmm. But Hmm. sometimes shows are more challenging than the tricks are. So in magic, sometimes there are certain situations or certain kind of people required for certain kind of tricks, and you Hmm. don't get that all the time. मतलब you Oh. will sometimes, yeah, you'll sometimes get an audience who is not interested, or they're very Hmm. tired, and Oh. now you have to go up, Hmm. and now you Hmm. have to be the guy who is going to make everybody feel energized again. जैसे Correct. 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 when we do corporate events, sometimes it happens in corporate events that शो फ्लो में चेंजेस कर करके ना they Hmm. pull the show, they drag the show a lot. So their own Hmm. employees are sitting there for 4 hours without food Hmm. or anything, watching the Hmm. bosses Hmm. give presentations. 4 घंटे बाद they are done, and now 4 hours later, after all this, they say, "Now, ladies and gentlemen, जादूगर देखो अभी आके." So they are not in their mood anymore. So now my job is to go there and now अभी इस situation में to get the best out of them also in my show also. So that becomes challenging sometimes. So how do you overcome this challenge? What is the thing that you use? I mean, what is the trick? So I because the comedy element is there, I usually then start off just talking to people. Huh. And मेरा ना ऐसा एक इमेज है कि मैं रोस्ट बहुत करता हूँ लोगों को अपने शोज Oh. में. तो आई स्टार्ट विद दैट. आई टेक द मोस्ट पॉपुलर थिंग एंड आई रोस्ट इट. जैसे जैसे मैंने कहा कि 4 hours प्रेजेंटेशन, सो आई गो ऑन स्टेज, आई इंट्रोड्यूस माई सेल्फ, एंड प्रोबेबली द फर्स्ट थिंग आई बी लाइक, 4 घंटे हो चुके हैं, मैं जानता हूँ बुफे में जाना है सबको, मेरे को पैसे मिल चुके हैं, तो मेरे को एक काम कर लेने दो आज, है ना. तो आधा घंटा और थोड़ा एनर्जी रखेंगे. सो वील स्टार्ट विद समथिंग लाइक अ कॉन्वर्सेशन विद द ऑडियंस, इंस्टेड ऑफ Hmm. जस्ट गोइंग Hmm. अप एंड सेइंग कि चलो जादू ये देखो ये कबूतर, ऐसा करने की जगह इट इज बेटर दैट वी टॉक टू देम फर्स्ट, थोड़ा सेटल इन कर ले सबको. दैट्स हाउ वी डू इट. अच्छा, ये माइंड रीडिंग थिंग जो है, is it for true? नो, Is there any trick? No, no, इट्स अ there ट्रिक. are tricks. या इट इज अ ट्रिक, इट्स नॉट रियल. But इट इज how does it happen so fluently every time? I've seen a lot of videos of yours राइट. and other mind readers also. So, I mean, how? How? Is it practice It is, or what? yeah, it is practice. It is a lot of magic techniques also involved. And Mhm. the thing with mind reading is कि उसमें जो sleight of hand part है, वो इतना Mhm. subtle है और इतना कम है कि वो Hmm. दिखता नहीं है हाँ, बिल्कुल भी, है has ना. to be. हाँ. But it is a magic trick only. It is a Oh, category of magic, it and is. nobody can really read minds. We just do it for entertainment. Oh, Yeah. I was planning something else otherwise. Oh, what were you planning? Tell me. I was thinking of, bringing someone to join our Right. live and ask you to read someone's mind We about can do that. We can something. do that. We can do that right now. Is You want it? to do that? Okay. Yeah, yeah, So we'll do that. yeah. We will have more people to join us and we'll surely definitely do this. Yeah, yeah. Okay. And जैसे मैजिक कैसे होता है ना कि देयर इज वन ट्रिक एंड यू परफॉर्म इट लाइक यू हिट द स्टेज यू परफॉर्म द मैजिक ट्रिक एंड यू लीव बट coming to mind reading things or things like this, do you have to evolve your you know what you say talent according to people? So is it कि ये I have learned this from this person कि ये ट्रिक ये माइंड रीडिंग का ट्रिक इस पे काम नहीं करता है तो इसके जैसे अगर कोई दूसरा ऑडियंस आया दूसरा बंदा आया तो आई हैव टू यूज दिस. Is it this or it is like just like magic? No, it's just like magic. It's standard Oh, process that we standard. follow. And yeah, yeah, standard. What we have to do is manage an audience member. Hmm. मतलब मुझे मुझे Hmm. पता है कि ये पर्टिकुलर जो मैं ट्रिक करने वाला हूँ, इसके लिए मुझे Hmm. इस तरह का इंसान चाहिए Hmm. ऑडियंस में Hmm. से. Hmm. तो नाउ देयर आर 300 पीपल, तो उस तरह का एक इंसान तो मिल ही जाएगा कम से कम. कैसे ढूंढते तो हो वो? वो मेरे शो में एटलीस्ट हम शुरू के जो 5 मिनट होते हैं, हाँ. दैट इज कॉन्वर्सिंग विद द ऑडियंस, दैट इज टॉकिंग टू पीपल, हाँ. दैट इज हाँ. ओनली जस्ट डूइंग ऑल ऑफ दोज थिंग्स लाइक वेरी रेगुलर नॉर्मल थिंग्स. तो उसमें आई गेट टू नो कि ये आदमी थोड़ा ज्यादा रिएक्ट कर रहा है, ये आदमी थोड़ा कम Oh. रिएक्ट कर रहा है, Oh. ये एक पर्टिकुलर इंसान बहुत एक्साइटेड है. तो इन द Oh. फर्स्ट 5 मिनट्स ऑफ माई शो आई नो पूरे शो में ये आएगा इसके लिए, ये आएंगे इसके लिए, ये पर्टिकुलर इंसान इसके लिए आएगा. Ah. तो पहले पांच Oh मिनट my में. God. That हाँ. means you have to read people actually या in या your shows. टू Oh सम my God. एक्सटेंट यस. Oh. So we have Mandar sir here. Hey, Mandar is here. Hi Oh, Mandar sir. So Mandar is here. Nice.
Yeah, I have started my live, and Mandar sir was one of my guests in the Oh, sessions. nice. Mandar sir Yeah. is amazing. Yes, Mandar sir. I know. We got to learn so many things from him, and his journey Right. is equally inspiring and Absolutely. Yeah, motivating. yeah. Mandar sir, big fan also, sir. Thank you, sir. I am a big fan of both of you too. Thanks, man. So, I have seen your videos wherein you have done tricks in front of Akshay Kumar, Mithun Da, and many other celebrities. How was that experience? That was amazing. Both of these were TV shows, Hmm. and this is like the whole TV show world is very different from what we do live, Acha. right? And the channel has the say in it. So basically, कैसा होता है कि I plan a trick, then the Hmm. channel sees it. Hmm. We have 1 week of rehearsals before the shoot, and the after that the channel people will make changes कि नहीं यार ये नहीं ये ऐसा मत करो इसको ऐसा Oh, करो ना हम अरे oh. आप मिथुन दा को ऐसा नहीं बोल सकते आपको ऐसा कुछ बोलना पड़ेगा तो ऐसा छोटा मोटा थिंग्स दे टेल अस कि नहीं ये चाहिए कुछ ऐसा चाहिए and then we design the act accordingly. Oh, But okay. performing with all of these people was amazing. Like they are absolute sports and they give good reactions. तो हमारे पास अच्छा सा प्रोफाइल बन गया हमारा अच्छा खासा मिथुन दा है Thank उसमें you. करण जौहर है ना Yes, नोरा फतेही ऑल दीस पीपल आर देयर yes, yes, yes. And were there any edits in the act? Like, मतलब कैसे होता है ना? Usually, when you perform live, it's one take. You finish it off and you leave the stage. या But I have also faced camera for one of the TV shows. So at that time we took one whole day for one episode. या It was like 12 hours for one episode. या So what was the challenge that you faced? Did you face this कि आप trick कर रहे हो and बीच में cut हुआ and then you have to start all together again and that distracted you or something like this? No, I don't no that doesn't happen really. Okay. I mean, not just for magic, even the dancers or whoever other people are there on the Hmm, hmm, show, hmm, the hmm. performance is always done one take. Then the Okay. judges' reactions and all that is a little probably they'll like have a little bit of a cut there कि उनका हाँ, मेकअप कुछ हाँ. वापस करना है ऐसा कुछ. बाकी Okay. हमारा जो कोर परफॉर्मेंस है आर्टिस्ट का Hmm, वो hmm, वन hmm. टेक नो One take कट्स नो मिलता है. नथिंग या That's good to know. मतलब that ways it is fluent. या absolutely. And one thing I want to know, was there any oops moment in your so many big career कि कहीं पे ऐसे हुआ है कि ये परफॉर्म करने गया और ये चला ही नहीं, हाँ मैजिक हाँ हुआ ही नहीं, हुआ हुआ है है? हुआ है हाँ हाँ How was बिल्कुल it हुआ like? है तो दिस वाज आल्सो एट एन इवेंट एंड आई वाज डूइंग अ न्यू ट्रिक तो वो नया हाँ. ट्रिक था मैं खुद पहली बार कर रहा था तो थोड़ा नर्वस भी था मैं और वो चला नहीं मतलब जिस तरह से चलना चाहिए था वैसे भी नहीं चला और ऐसे भी नहीं ओ, चला मतलब गलत ही हो गया पूरा ओ. और तभी हाँ और तभी ऐसा हो गया कि द आई थिंक द जोनल हेड एंड द सीईओ एंड ऑल दोस पीपल वर सिटिंग इन द ऑडियंस फ्रंट रो में हाँ, तो हाँ. और हमारा पेमेंट बाकी था उस दिन आने का तो मुझे ओ. लगा कि ये तो गया चलो अभी पैसा भूल जाने का खत्म इधर पे ये लोग तो कभी नहीं बुला रहे वापस और मैं थोड़ा सा ऐसा सैड हो गया शो के बाद मतलब शो खत्म हो गया लोग तालियां वालियां बजाई मैं आई गॉट डाउन ऑफ द स्टेज एंड आई वेंट बैक स्टेज आई वाज लिटिल सैड एंड वी स्टार्टेड पैकिंग आवर स्टफ अगेन मतलब जो भी सेटअप करके रखा था वो सब पैक करना शुरू किया कि अभी निकलते हैं यहाँ से तो बाय द टाइम वी डिड दैट somebody came from the event team and said कि भाई the CEO wants to meet you. I'm like चलो अभी गाली सुनने का टाइम आ गया है एक पूरा ट्रिक नहीं चला है 10 मिनट खराब हुए शो में और वो था शो भी 20 मिनट का ही तो मैं तीन ही चीजें कर रहा था उसमें से एक नहीं चली ओ. तो आई वाज लाइक अभी जाके सुनना पड़ेगा तो वी वेंट देयर एंड द सीईओ वाज लाइक it was a great show Karan especially I like the part which you did where you made it look like the trick didn't work that was very funny तो हाँ तो उनके हिसाब से जानबूझ के मैंने कॉमेडी के लिए गलती की थी ओ. तो आज तक हाँ उनको आज तक नहीं पता है कि वो सच्ची में गलती है आज हाँ ये अगर हाँ उनके पास गया तो तो मे बी पता चलता, तो वो बट चार नाउ साल कोई फर्क नहीं नहीं पैंदा है. चार चार साल पहले वाला पेमेंट वापस दे चल झाड़िए चल Oh झूठे my कहीं God. Yes, you know this I can relate. हम जब भी स्टेज पे कुछ परफॉर्म करने जाते हैं तो आई एम अ थिएटर परफॉर्मर तो मैंने 2-3 प्लेस किए हुए हैं. जब पहले इट वाज फर्स्ट टाइम एंड आई वाज फेसिंग स्टेज मेरे डायरेक्टर ने बोला
देख वहां पे अगर भूल गई तो जो मन में आए बोल देना, रिलेटेड कंटेंट उनको नहीं पता है व्हाट यू प्रिपेयर्ड करेक्ट। फॉर। ओ माय गॉड डूड, यस, यू सो राइट। काफी सही। It दे नेवर was नो यार, blessing. दे नेवर नो। Yes, yes, yes. Chinmay is there and he's asking a question. Is the ability of reading people something which magicians possess in a higher degree than people like us? Hey Okay. Chinmay, should I answer this? Yes, yes, yes. Yeah. So, Chinmay, thank you for joining us today. Chinmay, the ability of reading people, no, that's not true. Magicians don't possess it at a higher degree than other people. I feel that there are certain people who can read other people better than magicians. Now, when I say read people, I don't mean like आपको बोला एक word सोचो और मुझे पता चल गया वो word क्या है. That is a magic trick. Reading people, when we are talking about reading a person, whether they are right for something or not, or what kind of situation or mindset they are in, that kind of reading people, the psychological aspect, I think there are people who are better than magicians also. Magicians fall somewhere in that category because we have to practice this in order to do our shows better. तो हमारे लिए तो काम जैसा है ये reading people, and it's more about practicing and all that. But no, it's not necessary that magicians are the best. कि हम लोग के ऊपर कोई नहीं, ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं है। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो are you planning to start any course or do you recommend any course that if any of our viewers who want to pursue a career in illusionist or being a magician? So, I am not planning any course. I'm very bad at teaching as of now at least. क्योंकि हाँ यार मेरा कोई मतलब I don't have a teacher so I don't know how to teach. ये पंगा है। is it? तो मुझे नहीं पता कि क्या प्रोसेस। हाँ, because I'm a self-taught magician. तो So where have you learned everything from? I found books initially, and then I found a couple of videos here and there, and Okay. I got really interested. And then I saw live performances a lot of times, ऐसा rewind कर करके, Oh, and then I ऐसा 8 10 15 20 बार देखने के बाद एक सेकंड समझ में आता था कि अच्छा हाँ ये शायद ऐसा कुछ कर रहा होगा। तो वो oh. ट्राई करके मैं खुद देखता था, वो सही निकलता था या गलत निकलता था। तो ऐसे कर करके इट टुक सम टाइम, बट आई गॉट देयर Even इवेंचुअली। for mind reading and everything, you didn't had a course or No, something. You nothing, didn't. nothing. Oh, No, self-taught, wow. everything. You are a So I can't teach. born magician, No it problem. means that. जादूगर हो भाई आप. जादू कर आया प्रॉपर मस्त एकदम। So, बट या Smriti, hi Smriti. She has one question here to Smriti Verma. Are psychics also mind readers, or they have some superpowers? ओके, this is a very tricky one to answer. I don't believe in psychics. I think psychics are fake people and they just take advantage of. Hey, that's what I think. They take advantage of people's vulnerabilities. But no, psychics are not mind readers. Even mind readers are not mind readers. Mind readers can't read minds. ये खाली एक ऐसा स्मृति, इट इज अ नाइस लिटिल टर्म वी हैव गिवन अस ताकि हम हमारे हमारे क्लाइंटल से बहुत सारा पैसा ले सके। क्योंकि जादूगर बोलते हैं ना तो क्लाइंट पैसा नहीं देता, माइंड रीडर बोलो तो पैसा देता है बहुत सारा। तो कितना वी पैसा इवन मिलता माइंड है बाय द वे? बहुत सारा ऐसा। मैं गुजराती हूँ ना, मेरा सब कुछ पैसे पे ही खत्म होगा और पैसे से ही शुरू होगा। बट या I don't believe in psychics, Smriti. I'm so sorry. And mind readers are also not mind readers. There are no superpowers. Nobody has anything of that sort. Oh, It's just, yeah. it's स्मृति ऐसा, just magic. या स्मृति ऐसा घर पे इसने इतना सारा सच क्यों बताया, मैं जा रही हूँ यहाँ से। So I'm going to So, meet her after this live, and I'll check her reaction and let you know that. yeah. प्लीज Basically, डोंट I गो फॉर टू साइकिक्स, प्लीज डोंट गो टू साइकिक्स। अच्छा अच्छा, हम जैसे लोगों के शोज बुक करो, आपको एंटरटेनमेंट तो मिलेगा हमसे। definitely. Smriti's thanks for answering. Smriti's thanks for answering is also like thanks for answering. Chal, No, no, no. I'm no, sure she is sure. excited about it. Yeah, I'm sure. I'm just kidding. Yeah. So, how do you get all the shows? Like, do you have any manager, or you do it yourself, or you are affiliated to any kind of company who manages everything for you? No, I do have managers. I have 5 of them. They manage different things. Three Okay. of them manage our theater shows, and Hmm. two of them manage corporate events, and all 5 together manage weddings and social events. तो weddings and socials का तो Oh. ऐसा है कि जिसके जिसके पास आया वो कर लेगा।
बट हम्म, कॉर्पोरेट्स के लिए देयर इज 2 डिफरेंट पीपल एंड थिएटर के लिए देयर इज डेडिकेटेड 3 डिफरेंट हम्म, पीपल। तो ऐसे हम्म, करके हमारा जो है गाड़ी चल रहा है स्मूथली गाड़ी एकदम। चल रहा है। मतलब आपके गाड़ी को 5 चक्के हैं फिलहाल। हाँ, एक स्टेपनी और 4 मेन, ऐसा। बहुत मार पड़ेगी मुझे। क्या मुझे कौन, हम 5 में से कौन स्टेपनी है, कौन बता। है? बता बताओ कौन है, हम बताओ, कौन हो? कौन है? सबको अलग अलग ले जाके बताऊंगा, आप नहीं हो, आप नहीं हो, आप नहीं हो, और फिर जब पांचों मिलेंगे तो मैं नहीं हूँ करेंगे। तो मतलब the reason behind asking this question was, if a layman like me, I get up tomorrow morning, I want to be a magician, I want राइट, to do comedy, and how to approach was the thing that I wanted to राइट, get out of this question. तो राइट। मैनेजर्स होते हैं स्टार्टिंग से है कि आपने नहीं नहीं मतलब नहीं। कुछ कुछ सक्सेस होने के बाद व्हाट वाज द पॉइंट दैट यू थॉट कि नहीं अभी बहुत हो गया, अभी आई नीड समवन टू मैनेज दिस? हाँ, मतलब बेसिकली आफ्टर आई थिंक इन 2016 हम्म, I decided that I need हम्म, somebody. So it started with 1 person, and then it went to two. And I think just before the lockdown, a couple of years before the lockdown, we got like more people on the team to manage other things. But until 2016, मतलब 2010 से 2016, 6 साल तो मैंने खुद ही किया। बाप और रे। एक दो बार ऐसा भी मैंने किया हुआ है कि मम्मी को दे दिया एज अ फोन की मैनेजर, एंड माय मदर इज आई एम करण जॉन्स मैनेजर। एक बार मेरे एक दोस्त को पकड़ा दिया था फोन, थोड़ा ऐसा खुदेड़ दिया। टशन मारने के लिए। हाँ, कि ये आर्टिस्ट अच्छा रहेगा, मैनेजर रखा है तो आर्टिस्ट अच्छा होगा ना, है ना, खुद बात नहीं कर रहा है। ये ही इज अ हार्ड टू गेट पर्सन, ऐसा क्या मतलब। सलमान खान के साथ सबको शादी करनी है, लेकिन सलमान खान मना कर रहा है, बट इज लाइक दैट। इसलिए शादी करनी है, शाहरुख खान ऐसा सबको हाँ बोलता है, तो शाहरुख खान के साथ किसी को नहीं करनी होती है। तो अभी आई गॉट माई फ्रेंड टू बी माई मैनेजर वंस, एक बार मम्मी को बोला था। बट 2016 आई वाज लाइक ये अभी हर पूरा लाइफ तो ये नहीं कर सकते ना, तो कोई हाँ, चाहिए। राइट। हाँ, तो विच इज व्हेन द शिफ्ट हैपेंड आफ्टर दैट। Okay, so and how is the earning? Like now that you are famous, you have achieved a lot of things in your life. But if someone wants to start this as afresh and from scratch, so what is the suggestion that you will give them? कि कितना patience रखना चाहिए, कितना पैसा मिलेगा, नहीं मिलेगा? What do you think about it? I think before even you think of the money, it is important to think of the show, because the show is going to get you the money eventually. Hmm. तो जैसे Hmm. मुझे I was fortunate enough to find my own space here. Comedy Magic became my space. Uh, वैसे it is important for any beginner in this industry to find their own space first. Hmm. क्योंकि मेरे कैरेक्टर पे, जो कैरेक्टर मैं स्टेज पे प्ले करता हूँ, एक Hmm. कॉमेडियन इल्यूजनिस्ट का, उस कैरेक्टर के बेसिस पे आई डिसाइड व्हाट ट्रिक्स विल सूट माय शो। जैसे Hmm. बहुत सारी ऐसी ट्रिक्स है जो मेरे दोस्त करते हैं, मुझे भी करनी है, पर मैं कर नहीं सकता क्योंकि मेरे वो कैरेक्टर पे, मेरी पर्सनालिटी पे जा नहीं रही है। तो मुझे आता है लेकिन मैं नहीं कर पा रहा हूँ, विच इज फाइन बिकॉज नाउ आई हैव अदर थिंग्स टू डू दैट माई फ्रेंड्स डोंट Hmm. डू। Hmm. तो आई थिंक इट्स इंपॉर्टेंट फर्स्ट टू अंडरस्टैंड द टेक्निकल एस्पेक्ट्स टू बिल्ड अ शो नाइसली, एंड देन द होल कमर्शियल फैक्टर विल कम इन लेटर ऑन। Come. तो मेरे ख्याल से पहले तो यही पेशेंस रखनी पड़ेगी कि be on stage as much as possible, perform for more and more people, and get used to this whole zone of yours and find it properly first. पहले तो ये करना पड़ेगा। Correct, correct. Very, very true. So, बीवी के साथ you are married, right? आपके यस। आपके वाइफ के साथ कितने ट्रिक्स किए वाइफ हैं? And के how? साथ वाइफ के साथ तो रोज ही वो कि खत्म हो चुकी है वो, शी इज नाउ डन, शी इज लाइक बस हाँ, अभी तेरा क्या कितना, अभी क्या है, रोज सुबह उठ के पिक अ कार्ड, चूज अ कार्ड, थिंक ऑफ अ पर्सन, क्या है रोज सुबह उठ के। So she's now done. She's like, but she's very supportive. But yeah, she doesn't like to see magic anymore. ऐसा, and she's always behind catching the trick. She's one of those people. Oh, yes, हाँ, yes, मतलब, yes, critics. You need critics in your हाँ life. हाँ हाँ, तो my mother and my wife very big critics, and मेरा कोई भी ट्रिक नया होता है ना, तो दे आर द फर्स्ट पीपल टू सी इट, देन दे टेल मी कि अच्छा है कि नहीं है। अगर वो बोलेंगे अच्छा है तो जाएगा शो में, बोलेंगे गंदा है तो फिर नहीं जाएगा शो में, और एकदम काम करेंगे इस पे। reject. हाँ बाहर. एकदम, हाँ एकदम खत्म। You have बढ़िया। very strong support pillars, I must say. Yeah, yeah, absolutely. Yeah, yeah. I'm very lucky to have women in my life like this, my mother and my wife, Yes. who have always been encouraging of whatever situation I am in. They have always been नहीं ठीक हो जाएगा, नहीं हो जाएगा तेरे से, no problem। तो बहुत सही है यार। You seriously need this kind of support when you Yeah, are into unconventional career, and that too so much of
a career where there's nothing is permanent. Hmm. Absolutely. Yeah. True, true. Uh, Chinmay has one question here. These days, Please, there please. are thousands of videos in social media about magic tricks revealed. Do they bother you, or they encourage you to innovate more things? Yes, very interesting question. Yeah. Chinmay, you got good questions, man. Chinmay is good questions he's got. Nice. So magic trick revealed. I cannot say that it bothers me क्योंकि मेरा खुद का करियर वैसे ही बना है वहां से सीख सीख के. तो मुझे लगता है कि इट एनकरेजेस अस क्योंकि व्हाट पीपल डोंट नो रियली इज के मैजिक इंडस्ट्री में एक दिन में इतना नया मैजिक बन रहा है, इतनी नई चीजें बन रही है फ्रॉम क्रिएटर्स टू प्रोड्यूसर्स टू इंटरनेशनल ग्लोबल मैजिक शॉप्स. मतलब एक चीज को करने के इतने तरीके हैं कि आप जो मैजिक ट्रिक्स रिवील्ड के वीडियोस देख रहे हो उसमें एक तरीका आपको दिखाया गया है. अब उससे बेटर तरीके हैं 10 ज्यादा जो पहले तरीके को नेगेट कर देंगे. दे नेगेट द फर्स्ट मेथड completely. So even if you think that you know how the trick is done, the professional magician will do it in a way that the same. ये तो ऐसा नहीं होना चाहिए था. हाँ, which is why we actually doesn't bother a lot of people that much. Magic tricks being revealed right now, and there's got to be some way to pass on knowledge na to people. I Yes. feel. There was a TV show on AXN a long time back called Magic's Biggest Secrets Revealed. Yes, yes. उसमें I ये ना ऐसे used to follow that. मास्क I पहन के so that show encouraged an entire generation of people to get into magic or get interested in magic क्योंकि वो yes. बता रहा था कैसे हो रहा है. तो मुझे लगता है कि ये ट्रिक्स रिवील्ड पे ना हमारा कंट्रोल है और ना उतना फर्क पड़ता है प्रोफेशनल इंडस्ट्री में हमको. एक दो बार कभी कभी कुछ ऐसा हो जाता है तो हम बदल देते हैं चीजों को. बाकी उतना नहीं, डजंट मेक अ डिफरेंस. हम डरता नहीं, Yes. हम झुकेंगे नहीं साला. पुष्पा. Wow. हाँ. It was amazing talking to you, Karan. You're Thanks, such man. a, I mean, delight talking to you. Thank I feel you so much. delighted talking to you. And I am sure कि आपके घर में जो लोग भी रहते होंगे ना, उनके उनके लिए कभी ऐसे डल डे वगैरह रहता ही नहीं होगा. ये नहीं. Monday is also very fresh and everyone is smiling and laughing या around. या या एक मेरा माय क्वेश्चन फैमिली था इज आल्सो पता है. वेरी फनी. हाँ, या बताइए ना. बोलिए, you were saying something. नहीं, माय फैमिली इज आल्सो लाइक दिस. माय पेरेंट्स एंड माय वाइफ वी आर ऑलवेज जोकिंग अराउंड. तो ऐसा Yes. नहीं है कि आई डू एनीथिंग स्पेसिफिकली. वो खुद को एंटरटेन कर लेते हैं कभी कभी. मैं नहीं होता तो भी बढ़िया. मेरा एक क्वेश्चन था, अगर आप इतना सब नहीं बोलते ना तो आई वुड हैव सेड कि यू आर द luckiest person, one of the luckiest person on the planet कि you can read माइंड. तो अपनी बीवी का माइंड, तो आपकी वाइफ का माइंड आप ऐसे ही पढ़ लेते होंगे तो झगड़े तो होते ही नहीं होंगे. नहीं, उसी का नहीं पढ़ पाता इसलिए तो झगड़े होते हैं. बाकी सबका पढ़ लेता हूँ, उसका ही समझ में नहीं आ रहा आज तक. 5 साल 4 साल हो गए हमको, उनका उसका नहीं आ रहा है समझ में. मैं आई वोंट इवन ट्राई. आई डोंट वांट टू गो देयर. तो I मुझे think बता it दे. I think it's other way around. She is या trained to read what you are going to read शी and she नोज. changes her mind माय accordingly. गॉड यार. शी कैन रीड माय माइंड. शी नोज कि मेरे दिमाग में क्या चलता है, मेरी शक्ल देख के ऐसा कि ये. बट आई कांट डू Yeah. दैट. लोगों का पढ़ लेता हूँ मैं, बीवी का मैं कोशिश भी नहीं करना चाहता, मुझे डर लगता है. Okay, so जाते जाते, do you हाँ. want to? I request you genuinely. I want to see you perform something, Yes, anything we that will you do. like. We will do something very interesting with you. For the people who are watching or for the people who will watch it later also, we have not set anything up. You have no idea what I'm about to No, do, no, right? I don't have So any. this is very important because then I don't want people thinking that ये यार किसी तरह से ना इससे बात करके रखी होगी पहले से और anything of that sort. क्योंकि सबसे पहले लोगों का दिमाग वहीं जाता वही है जाता ऐसी है. चीजों में, है ना. Exactly, yeah. तो I मैंने तो just want to करण से clear बात that ही up. नहीं की है. हाँ. So this is the first time we're talking and directly Yes, on Instagram yes, live in front of yes. So many thousands of people. people. Yes. Yes. So what we're going to do now is, I have in this little envelope, I have got one little piece of paper. I don't know if you can see that. I'm just going to Yeah, show yeah. you. It's a yellow piece of paper inside. Yes, Yeah. yes. I Yeah. can see that. Yes. Yeah. So on this piece of paper, I've written something down before we started the live. Okay. I will This is leave your it on style. my. I have seen this style of yours. So I'm going to keep the envelope on this on my specs so it stays in the camera's view the whole time. Yeah. Right? Now, what you're going to do is you're going to tell me a word.
any English word that you like. Okay, it can be a small word or a long word. It's up to you. Your favorite word or a random word, anything you like. Tell me. Now, Yeah. camera. Camera. Any special reason to say camera or just like that? Oh no, because I uh dream of being actress someday. So camera is Oh, one thing that I like to face. nice. You dream of becoming an actor someday. So that makes sense. Now, there is no, I didn't know this, did I? Like No, your dream of becoming an actress and stuff. no, And I no. told you that inside this envelope, I showed you that little yellow piece of paper, correct? And Hmm, I want to show you because I wrote down one word inside it, like hmm. we spoke. And I'm just going to take it out, one little yellow piece of paper, nothing else. And the word I wrote down, and I'm very sorry for my handwriting, but I think this will make sense to you. Oh no! Oh my God! Yeah. Camera, ladies and gentlemen. Magic show, yay! And you say it's trick. It cannot be trick. How can you read? कैसे पता चला? मैं मैं नहीं बताऊंगा, मैं नहीं बताऊंगा. कैसे हुआ ये? कैसे हुआ? Please! Oh my God! Nice, no? So this is the Oh, kind of stuff we do on a daily basis. It is fun. ये कैसे हुआ? I can't tell you, man. Come on, dude. But yeah, God, I tell you, we seriously didn't. हमने इस बारे में बात भी नहीं की थी. कुछ भी नहीं. I genuinely did not know. You're an actress. You want to be an actress. That is amazing, man. And Yeah, I wanted. That was my childhood dream, but my father wanted to me to be an engineer. So. तो बात नहीं हमारे कॉमेडी इंडस्ट्री में भी लोग इंजीनियर्स बन के ही कॉमेडी करने आते हैं क्योंकि करने वहां पे पक जाते हैं आता है. लोग. So बट या now that he जो मैंने बताया था ना, I mentioned my first play. राइट Coincidentally, it was many years after my engineering. I went into being a lecturership for 8 years. Then I went वाओ into being RJ for a year. Then I went into theater. At that time, this was my first ever stage show, राइट and I wanted my parents to be there. I was in Sambhaji Nagar then, and I called my father to attend that, and he was there. He watched the show. The theater was full. Even people were sitting on the aisle and everything. And नाइस we were returning late, around 11 o'clock. And I was just afraid because my father is very strict. राइट So I was very afraid to check with him. But I asked, Baba, तुम्हाला आवडला का माझा performance? And he was saying, you should have been in NDA, you know. You deserve that. Oh, I was like, बस now अगर मैं actress नहीं भी wow. बनी ना, that was it for me. That is beautiful, man. Wow, dude. That coming that from him was a Yeah. blessing. अभी मैंने वो पीछे ही छोड़ दिया ना, ठीक है, उनको पता चल गया ना, that means a lot to me. Now Right, if right. at all I don't turn or never turn up being into acting field, but I've got the medal of my life. नहीं नहीं ऐसे ऐसे आप बनाएंगे आपको भी आप भी पुष्पा 4 में आप आना मजा आएगा ऐसा सामने सामने करते हुए अपनी क्यों दाढ़ी ये क्यों करना है आपको आपकी तो दाढ़ी भी नहीं है व्हाई नहीं, डू यू वांट टू मेरी डू पुष्पा दिस नहीं हो सकता क्या? हो सकता है ना लेडी सिंगम एक्चुअली हो सकता है. एक्चुअली एक्चुअली पुष्पा लेडीज का नाम होता है ये तो पिक्चर के चक्कर में अल्लू अर्जुन को दे दिया बेचारे को कुछ माय नहीं, मैं गॉड अपनी डॉक्यूमेंट्री निकालूंगी, लेडी पुष्पा. हाँ सेट है ब्रो वेरी नाइस सेट Wow, that was amazing. I mean, थैंक्स मैन oh, it was so fun talking to you, Karan, I must say. And I'm looking forward to do a long-term proper podcast with you. I want you to be एब्सोल्युटली there. You Yes, yes, you yes. are going to be there, and we are going to I am talk a going. lot about everything else. Yes, yes, absolutely. It was really fun talking to you as well. This has been a very fun live. I don't do Insta lives generally, guys, but when I do, I love doing the ones like this. And this was very, very fun for me as well. Thank you for having me. And we are Thank you. definitely doing a podcast long term. I will definitely be there. Wherever you call me, I will come. We'll do it. Oh, that's so Yeah, nice of you. Thank you so much. yeah.
Thank you so much. Thank you. Thank you for your time and see you soon. See you. Yes. Bye, guys. Bye. Bye. Yes, and don't forget, if you are still not following Karan and me, so don't forget to follow both of us and comment नीचे Yes. comment करो, share करो लोगों के साथ, and Karan के shows को जाओ, psychic के Yes. पास मत जाओ. Psycho was manja. Come to my shows. I'll do everything you tell me. Bye, guys. Bye. Bye. Thank you so Thank you. much. Thank you. Bye.